Usodolophu wesixeko saseTshwane Umnumzana Stevens Mokgalapa usahleli esikhundleni sakhe nangona ethathe ikhefu eyodwa. Inkokheli yethutyana yeqela leDA Umnumzana John Steenhuisen iziphikisile iingxelo zokuba losodolophu ugxothiwe. Umnumzana Steenhuisen ukuthethe okungethuba ebendwendwele eKimberley namhlanje efuna unikwe ingqwalasela ekhawuleziyo umba wembalela weliphondo. Iphondo lomntla-koloni nenye yendawo eziphambili zokulima, imfuyo nemveliso yomhlaba ingukhala kuluntu lweliphondo. Kodwa ke imbalela iqhubela phambili nokuba thintele ukuqhubeleni phambili nokuza nemveliso. Seso sizathu ke esibangela okokuba iDA izokunyathela apha ngenjongo zokufaka uxinzelelo kumongameli Cyril Ramaphosa ukuba athathe amanyathelo akhawulezileyo ukuqwalasela umba wembalela tshitshilili kweli lizwe. And this is simply a stark reality which government can no longer afford to ignore for a single moment, and which surely has to be addressed by the President in his January 8th statement on Saturday. Now, the drought is not something that's happening far, far away that affects somebody else. Steenhuisen ukhabe ngawomana kokuba usodolophu waseTshwane Stevens Mokgalapa utkhonjiswe umnyango. Well, that's absolutely not true. The only body that can fire a mayor is the federal executive of the party. The federal executive hasn't even been furnished with the Federal Legal Commission report into the original complaint yet. So I can confirm that that is not the case. And obviously we are a party of due process and we will follow those processes. iDA ithi nethemba lokokuba umongameli Ramaphosa uzawuqwalasela lo mcimbi wembalela ngomgqibelo xa esenza intetho iJanuary 8th statement. Ndingabongile Dumako kwindaba ze SABC eKimberley.